First in Te Reo. Te hoki whakamuri nā Karaka. Ka piko nā peka ngā rākau ki te wāwāne i te niao o te whare te, ki te wāhi e tūturi ai a Jean i te tatami. Mahoratia ai te tī i tētahi wahine Hapanihi. I tētahi atu rā, i te temepara e Oanga Hikamua, whakangā ai nā whatu o Jean ki te ata whakarongo atu ki te oro o tētahi puruma e tahitahi ana. Ki te nia a te hōkako, ki te wai e rere ana, ki te pāorooro o te pere bonjour kua pakia e te kuru. Me te kakara o te ahi me te pawapawa. Nōna ka huaki i ōna whatu, ka aro ia i a e hīkoi ana mā runga pakiaka tāwai e takawiriwiri ana ki te wāhi o te puki kai reira rā tētahi temepara e tū mānatunatu ana e te kohu. I reira i te māra tukakohukohu, ko tāna tama e ukuuku ana e tāna tamahine, me tāna tohu atu ki te wāhi e pai ai tā te mama inu i te wai nō tō kōrere bamboo i runga ake o tētahi puia. Ko tōna tāwara e whakahoki rawa e ngā mahara o Jean ki ki tētahi kōawa nō tōna ohinga e te kāinga. I te kāinga te wāhi i kōwhitia ai taua pepe anō rā e tāna tama ki ōna ringa, he mātātahi a ia ināiane e mau hakama ana, e whakarite ana hoki kia puta tōna ihu i te kora Hapanihi i Ōtautahi. Ka pōhēwaitia e Jean ōna tīpuna me ngā tīpuna Hapanihi o tāna mokopuna anō nē e rua ngā awa e kōmitimiti ana. He pūtahetanga e ai ki tāna tama. I mua i tētahi anō haerenga, ka whakaritea e ia kia kutia ōna makawe. I konga ana aho kia haere ki Hapanihi, te mapu a tana kaikuti makawe. I taua wā ka whakaaro iho a Jean, I aho i Kyoto ka mutu te tō a Māui tāwāritanga o te rā e te kanga, ā, ka hoki whakamuri ngā karaka katoa. Hanga anamata ana rānei a Hapanihi, pērā i tā te nuinga e kī ai? Te ui a te kaikuti makawe. Ka mātai atu a Jean ki te whakaata, ka hopo i te kuia haeretanga o tōna āhua. Maku hai whakahoki kōrero mai, tāna kī. Clocks turned back. Branches bend to skim the brim of the tea house where Jean kneels on tatami. A Japanese woman serves her tea. Another day at a temple among maple trees, Jean closes her eyes to take in the sound of a sweeping broom, cawing crows, running water, the reverberations of a bonshu bell struck by a mallet, the smell of fire and incense. When she opens her eyes, she finds herself walking over twisted roots of beech to where, on a hill, a temple broods in mist. There, in a mossy rock garden, her son cradles his infant daughter, pointing out where his mother can drink from a bamboo tap over a spring. The taste instantly transporting Jean to a creek she remembers from her childhood, back home. Back home, where that same baby her son is holding in his arms is now a teenager dressed in a hakama and graduating from Japanese school in Christchurch. Jean imagines her tipuna and her mokopuna's Japanese ancestors as two rivers mingling. A confluence, her son calls it. Before going on another trip, she makes an appointment for a haircut. I'd love to go to Japan, her, hairdri- her hairdresser sighs. Meanwhile, Jean thinks, while I'm in Kyoto, back home, daylight saving will end and all the clocks will be turned back. Is Japan as futuristic as people say? The hairdresser asks. Jean looks into the mirror and gets a shock at how much older she's looking. I'll let you know, she says.